Ӕртындӕсӕм сабидоны хъомылгӕнинӕгтӕн равдыстой музыкалон аргъау «Бирӕгъ ӕмӕ тӕрхъус», бацӕттӕ кодта паддзахадон драмон театры коллектив. Аргъауы режиссер у Хъотайты Сӕрмӕт. Артисттӕ барухс кодтой чысыл сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ. Уыдон зӕрдӕмӕ фӕцыдысты аргъауы сюжеттӕ. Ам хъуыстысты зарджытӕ ӕмӕ хӕссыдысты кафты номыртӕ. Аргъауы хайадисджытӕ уыдысты бӕрӕгбонхуыз ирд театралон уӕлӕдарӕсы. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнаивгӕйӕ баззадысты адӕймагады имийаг хъӕздыгдзинӕдтӕ, рӕстдзинад ӕмӕ хорздзинад. 40 минуты сывӕллӕттӕ стыр цымыдисӕй кастысты аргъаумӕ, кӕцы сын хаста ӕгӕрон ӕхцондзинад. Сывӕллӕттӕ стыр цымыдисӕй сӕ хъус дардтой сценӕйыл цыд сӕ дыууӕмӕ декорацитӕ рауадысты ирд артисттӕ сӕ ролтӕ ӕххӕст кодтой арӕхстджынӕй ӕмӕ ацы хъуыддаг ӕвзонг сценӕмӕкӕсджытӕм ӕмӕ сӕ ныййарджытӕм ӕвзарын кодта диссаджы ӕхцон ӕнкъарӕнтӕ. Сказкӕмӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Батыр тынг фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ тӕрхъус. Очень понравилась сказка. Мне очень понравилась сказка, особенно лиса. Хистӕр администратор Сиукъаты Фатимӕ куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ паддзахадон драмон театр дарддӕр дӕр фӕнд кӕны ахӕм театралон шоу республикӕйы скъолатӕ ӕмӕ сабидӕтты дӕр равдисын. Уымӕй уӕлдай ма чысыл сценӕмӕкӕсджытӕн ахӕм спектакльтӕ ӕвдыст ӕрцӕудзысты паддзахадон драмон театры сценӕйыл дӕр. Районтӕм дӕр нӕ фӕндосӕн ма сын хӕссӕм гӕды домбай. Бацӕттӕгонд мадзалы хайадисджытӕ сывӕллӕттӕн ӕмӕ ӕппӕт ӕрӕмбырдуӕвджытӕн балӕвар кодтой ӕцӕг бӕрӕгбон ӕмӕ ӕхцондзинады ӕнкъарӕнтӕ. Сӕ арӕхстджын архайдӕй райгондӕй кӕй баззадысты, уый нысанӕн залы хъуыст тыхджын къухӕмдзӕгъд. Кокойты Анжела, Гобозты Агуындӕ, Кокойты Александр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.